Óútskýranlegir atburðir eiga sér stað allt í kringum okkur á hverjum degi. Atburðir sem virðast yfirnáttúrulegir og vísindamenn standa ráðþrota gagnvart. Heimir Finnsson, 39 ára gamall iðnaðarmaður hér í borg, hefur svo sannarlega ekki farið varhluta af þessu. Það er sko eins gott að þú ekki með vísakorti núna. Fyrir það bil 2 árum fór Heimir ásamt frænda sínum Arngrími Geirssyni í húsgagnaverslun í Reykjavík til að skoða náttborð sem Arngrímur hugðist festa kaup á. Arngrímur var nýfluttur í nýja íbúð í Grafarvogi og Heimir var honum innanhandar við húsgagnaval þar sem hann sjálfur var nýbúinn að festa kaup á samskonar íbúð í sama hverfi. Ég man mjög skýrt eftir þessum degi. Það var búið að vera mikið spenningur í okkur frændunum alla vikuna. Vorum að fara hann og kaupa náttborð. Heyrðu, já, kíkja á náttborð. Já. Svo vorum við búin að plana og leiða okkur góða mynd á DFD kvöldið. Sem ég hafi verið nýbúinn að kaupa heimabíókerfi. Og við vorum sammála að við myndum poppa og horfa saman á góða spennumynd. Og vorum mjög samrýndir við frendurnir og þetta var eitthvað skemmtilegasta sem við gerðum. Það er alltaf hægt að geyma ýmislegt. Já, fjárstýringar og annað slíkt. Við fórum líka saman í bíóstundum og þá voru spennumyndir alltaf fyrir valinu. En þessi verslunarferð átti eftir að draga dilk á eftir sér. Þetta er bara nokkuð flott. Já, ég leit á honum eitt augnablik þegar ég var að skoða borð sem ég held að myndi kannski henta sem náttborð. Og ég er nú sjálfur búinn að kaupa með náttborð, en hann átti það eftir. Og ekki það að ég held að hann hefði eitthvað efni á því að vera að kaupa sér eitthvað rándýrt borð, en það er bara oft gaman að skoða það sem er til. Addi minn. Addi minn. Addi minn. Addi minn. Addi minn. Addi minn! Addi minn! Addi! Já. Og ég fann hann loksins við afgreiðsluborðið. Það var þá sem ég sá þessu stúlku fyrst. Voðalegur gaur, sko. Já, blessaður. Má ég kynna, þetta er Þuríður hérna. Eftir þetta þá breyttist allt í sambandi þeirra frænda. Ertu þú að leita að borði? Já, við fundum nú ekki ennþá náttborð, sko. Stoppmyndandi. Það var bara eins og hann var ekki lengur á staðnum, hann frændi minn, já. Og þessi stúlka hafði ekki einu sinni gaman af spennumyndum. Ógeðslega er þetta flott atriði, Addi. Atriði sem út að mynda af. Ættum við kannski taka þessar? Já, hvað myndi þetta? Þetta notebookun er rosalega spennandi og rómantísk. Jæja, heyrðu, ég er búinn að finna myndina hérna. Já. 50 cents. Já. Hörku spennandi. Já. En ætlum við ekki að taka þessa mest? Jú. Við ætlum að taka notebook. Hún er mjög skemmtileg. Það er ekki spennumynd. Jú, það er ástarspennumynd. Missið ekki að framhaldi þessarar sönnu sögu. Hvað gengur að Adda? Hefur hann mist áhugan á spennumyndum? Finnst honum ekki lengur vænt frænda sinn? Sjáið þegar veður skipast í lofti og frændurnir verða viðskila.